Selamat pagi ma banta ganupan Bapa Inang, age na maposo ni kuria ni Tuhanta ija be pe hita marianan. Paima itoruskon hita haganupan sihorjahononta be domu bani pandiloanta, dear parlobei ma hita marunduk ni uhur hu lobei-lobei ni Tuhan. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma ihatahon hanami hu Bamu Tuhan. Bani sogot on puho hanami humbani podomannami, haganup halani holong ni Ham. Sadari on pe anggo marhorja hanami, bani haganupan pandiloonnami, atap adong na boritan, na holsohan, na pusok uhurni, totap Tuhan ramotkon Ham hanami haganupan. Hata ni Ham on ma Tuhan na gabe golpa-golpa bannami, pakon gabe gogoh bannami laho mandalani goluhnami on. Amen. Hata ni Naibata banta sogot on hita haganupan, tarsurat bani Jesaya 60 ayat 10. Sonon ma hata ni Naibata hubanta. Halak na legan ma paulihon tembokmu, anjaha raja-raja ni sidea ma marugas bam. Tongon ibagas ringisku hubokbok ho, tapi marhitei paronto ni uhurhu, idopanku do ho. Ai ma dasni. Hita haganupan, didikan ni Tuhan sesuatu didikan yang sangat berharga. Bahkan sanggah Naibata mendidik hita, lang dos pakon didikan ni dunia on. Halani didikan ni Tuhan ai terkadang menyakitkan sekali. Bahkan boi do maborit pangahapta. Anggo iidah hita sejarah ni Israel, Allah Naibata mendidik sidea i pardalanan na dokahni sampai 40 tahun. Sebenarni hita haganupan, anggo ididik hita sepanjang 40 tahun, itu merupakan suatu waktu yang sangat panjang sekali. Bahkan Israel ai mengalami penderitaan, borit, anjaha sidea hita haganupan mengalami luka batin, boi do homani age luka fisik. Tapi haganupan ai merupakan sebuah proses pembentukan karakter, bahkan merupakan pembentukan iman ni sidea hubani Tuhan. Ase usih do goluhta on memang songon sahalak sipanopa hudon, yang di mana harus dibakar, na ija harus dibentuk sesuai selera ni simada hudon ai. Nah, au pakon ham hita haganupan na porsaya on, saat dibentuk oleh Tuhan menjadi sebuah bejana, bukanlah waktu yang gampang, apakon bukanlah sebuah proses yang enak. Tapi maningon itutung do ai, bahkan ipokpoki, supaya menjadi seperti yang dimau oleh pemilik ni bejana ai. Jadi au pakon ham pe hita na manggoluh i dunia on, saat Tuhan mendidik, karena Tuhan mau seperti yang Dia mau itu. Tuhan mau bentuk ham pakon au seperti yang Tuhan kehendaki, seperti yang Tuhan mau, bukan seperti yang kita mau. Halani ai hita haganupan, nini ambilanta on, Naibata mendidik, mambokbok, mangajari, bahkan membentuk karakter, membentuk kepribadian. Ase memang lang urah mengubah kepribadian, lang urah mengubah karakter. Butuh waktu yang sangat lama untuk mengubahkannya. Dan juga butuh kemauan untuk mengubahkannya. Dan butuh komitmen juga. Halani ai nini ambilanta on, on ai ma merupakan sejarah Israel ketika mereka memasuki perjanjian tanah Allah. Setelah Allah mendidik mereka, setelah Allah membentuk mereka menjadi manusia yang tangguh, manusia yang tahan uji, maka Allah juga menjanjikan sebuah rancangan yang indah bagi mereka. Ai ma nini, halak na legan ma paulihon tembokmu. Artinya, Tuhan mempersiapkan segala sesuatu tanpa mereka harus bekerja. Adong halak na ipersiapkon Tuhan laho pasirsirhon haganupan ai. Ai ma memang hadiah. atap sebuah keberuntungan, atap hasil yang dicapai ni sahalak na porsaya ketika sudah melewati proses ai. Dokkon sai nini, anjaha raja-raja ni sidea ma marugas bam. Sada hasangapon do ai hita haganupan, anggo raja atap seorang yang besar boi mangidangi hita. Hita haganupan lang gampang lo mambaen sahalak orang yang besar untuk mengidangi orang Israel yang menurut mereka adalah orang yang kecil. Tapi ternyata saat Tuhan membela mereka, orang yang besar menurut dunia ini pun dipakai Tuhan untuk melayani mereka. Hita ganupan, sonai ma Naibata berkarya i tonga-tonga ni goluh ni bangsa Israel ai. Bahkan mereka dilayani oleh raja-raja. Raja-raja yang dimaksud adalah orang-orang penguasa-penguasa, orang yang besar, na adong jumpah sidea i tanoh perjanjian ni Tuhan ai. Hita haganupan, ternyata ai ma ulihni, ai ma hape ni keberuntungan, malas ni uhur ni bani sada halak na porsaya ketika telah mencapai sebuah proses, bahkan telah diproses, bahkan telah berbuah bani proses ai. Ham pakon au sedang dididik oleh Tuhan, bahkan sedang dibentuk oleh Tuhan. Gati do hita i tonga-tonga ni goluhta on, kita mau hidup seperti apa yang kita mau. Sesungguhnya, nini ambilanta sadari on, kita dibentuk bukan sesuai apa selera kita, tapi dibentuk sesuai selera ni sang pemilik kehidupanta on, ai ma Tuhan Naibata. Anjaha sanggah ibentuk ai hita, barangkali ra do maborit panghapanta songon Israel ai. Barangkali ra do homani lang sanggup hita. Barangkali ra do homani mangkatahon mundur hita. Tapi hita haganupan, atap bagaimanapun sekarang pendidikan, atap didikan na ipaondos Tuhan hubanta, jadilah orang yang dimenangkan oleh didikan itu. Ulang adong na lang mambangkuhon didikan ai. Barangkali baik marhitei na borit, Tuhan sedang mendidik kita. Barangkali marhitei pergumulan ni anak-anak yang na lang boi terparentah kita juga, Tuhan sedang membentuk kita. Atau barangkali marhitei keluargata na sedang diambang kehancuran juga. Ingat ham, pakon huingat, mari Tuhan sedang membentuk hita. Barangkali dengan ekonomi yang begitu sangat sulit, termasuk untuk memikirhon kebutuhan ni anak-anak, baik lah marsikolah, markuliah, pakon mencari jodoh pakon na legan. Tapi mari kita ingat, itu adalah sebuah proses pembentukan dari Tuhan. Halani ai hita haganupan na ibagas Jesus Kristus, anggo domma Tuhan bertindak, anggo domma Tuhan marsahap, anggo domma Tuhan berkarya, kita akan menerima buahnya. Banyak orang-orang yang akan memperhatikan kita. Banyak orang-orang yang akan memperdulikan kita. Termasuk Tuhan Naibata, na lang ongga manadingkon hita. Seperti Israel ai, pangahapan ni sidea ai adalah yang diangkat oleh Allah. Bahkan raja-raja menjadi pelayan bagi mereka. Halani ai hita ganupan, ternyata lang dong ibagas goluh on na lang seizin oleh Tuhan. Na lang, anjaha lang adong ibagas goluhta on na tanpa sapambotoh ni Naibata. Halani ai, sogot on marhorja ma ham pakon au, mari kita tetap percaya kepada Tuhan, marhitei jumatta, profesita atap aha pe tiga-tiganta pakon na legan, mari kita mempercayai karya Tuhan. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, sogot on itoruskon hanami horjanami. Anggo adong hanami na sedang ididik Ham, maborit iahap hanami, mardalan bagaikan di batu kerikil tajam. Tuhan, ajar kami mengaminkan setiap didikan Tuhan itu, supaya kami menjadi bejana yang luar biasa. Bahkan ibokbok Ham Tuhan, maborit iahap hanami, tapi haganupan ai untuk membentuk kami menjadi orang yang percaya kepada Tuhan. Tarima kasih Tuhan, pasu-pasu Ham goluh nami, rumah tangga nami, pakon haganupan kehidupan nami sadari on. Amin.